bang yang gaw, da, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Shi a chyinghka de, chyeju dum ai myit hte shang ga, shi a chyinghka de, anhte rau sit shang ga. Dai ni anhte ni, Karai Kasang a mungga hte e, anhte ni rau sha chyawm n-gun la na matu lata san tawn da ai, Chyum daw hpe e, hti na re ai. Shakawn Kungdawn laika, 193, kaji 1 kaw na 2 hpe hti na re. Yehowa gaw hkawhkam rai nga ai, hpung shingkang hpe shi bu hpun nga ai, Yehowa gaw n-gun hte ngawn sumli nga ai, dai hpe shinggyit zawn gyit da nu ai, kaja wa mungkan ga hpe shi tawn da nu ai, dai gaw shamu shamawt nga ai n rai. Chyaloi nhtoi nna, na a tingnyang nga nga ai, chyi n ma, pri n pra kaw nna nang nga nga ndai. Matut nna e, anhte e, anhte yawng mung e, anhte Chyum laika hpe e, anhte ni rau hkan hti mai hku re ai, 2 Korinhtu laika, daw ba 5, kaji 7 hpe hti na re ai, anhte rau sha hti ga e. Myi hte mu lu ai n re ai sha, makam masham a marang e anhte bawng nga ga ai. Matut nna e, Hebre laika daw ba 11 kaji 1 hpe bai hti ga e. Makam masham ngu ai gaw, myit maja ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n lu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe, ngu ai rai nga ai. Chyeju kaba sai, yang gaw dai ni ndai Chyum daw ni hpe mahta rai nna e, dai ni na anhte na la na mungga ga baw e, makam masham a marang e anhte bawng nga ga, ngu na mungga ga baw hpe e jaw da hku re ai, e anhte program kaw mung mu sa na re e, makam masham a marang e anhte bawng nga ga, e, yang gaw ya hte gaw, e, anu mung chyi ai shaloi gaw ya gaw, e, ngai gaw zen sai ya ma shi, yang yang chyi mi, ahkya gaw chya sai, e, yang gaw shi, chyi mi naw jahkru raw nga, yang jaw dai ni gaw, shanhte gaw nta gaw naw rai nga, yang gaw, me zawn ai, pyaw bang hkawm ai shaloi gaw, ya, grai pyaw hku rai nga, ya, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na, n dum pyaw taw, machyi wa shaloi gaw, ya, machyi wa hkying dan hta rai gaw, ndai bat bat ting gaw, yawng yawng gaw, n mai hkraw ai, ya, machyi yawng gaw, si jaw sha timung n mai rai shaloi gaw, myit du wa hku rai nga, ya, a gara hku shalai na, kanu na, myit ku lam ni nga wa, dai shaloi she Karai Kasang gaw akyu hpyi na myit dum wa, ya, o, Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ra ngu na, ya. Shaloi ndai gaw, hpa myit wa, ya, dai ni anhte na makam wa, i, kalang lang anhte ni hta e hkum tsup ai, pyaw hkying dan hta gaw Karai Kasang hpe anhte ni malap chye hku rai nga. Anhte hta ra wa ahkying aten hta, anhte ni gawng kya wa ahkying aten hta she, anhte ni Karai Kasang hpe myit dum chye ai, Karai Kasang hpang de e anhte ni kayin wa chye ai, Karai Kasang hpe e anhte ni kamsham ai lam hta e anhte a makam lam ni wa e, ngang kang ai lam ni e anhte hta gawng kya nga ai, ngu ai lam hpe dai gaw ngai na hkum ngai e hkam la ai lam hpe e myit dum ai hku re ai e. Dai re majaw e, dai ni anhte ni a sakhkrung hkawm sa lam hta e, anhte makam masham a marang e anhte hkawm nga na matu e, dai ni na mungga gaw e, dai ni na makam masham a marang hta e anhte ni hkawm nga ga, ngu na e, mungga ga baw hpe jaw tawn da hku re ai e. Rai yang e, dai ni anhte ni gaw, Chyum laika hta tsun tawn da gaw e, makam masham ngu ai gaw e, myit maja ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai, nga nna e, anhte Hebre laika daw ba 11, kaji 1 hta e, anhte ni Chyum laika hta e tsun tawn da hku re ai. Makam masham ngu ai gaw kaning re hpe tsun na ta nga yang, makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai e. Dai ni anhte ni hpa hpe myit mada taw ai e. Dai myit mada ai arai lam hta e, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Dai ni anhte ni myit mada ai gaw Karai Kasang hta anhte ni myit mada ai re ai. Karai Kasang hpe anhte myit mu myit hkut ai hte e, myit mada ai lam gaw e, makam masham rai nga ai. Dai ni anhte n mu mada lu ai e, Karai Karai Kasang hpe dai nanhte ni n mu mada lu, rai timung, Karai Kasang gaw, anhte hkungrawng ai Karai Kasang re ai, ngu ai, myit hta Shakawn Kungdawn laika 93 hta e, Karai Kasang Yehowa gaw hkawhkam re, hkungrawng ai Karai Kasang re, n-gun lagaw re, nga na e, Karai Kasang a e, hpung shingkang hpe tsun tawn da e. Dai ni anhte Karai Kasang hpe shi a hpung shingkang hta e anhte ni kamsham nga ga ai. Anhte a ntsa hta galoi mung e mai kaja, anhte hpe galoi mung bau sin ai Karai Kasang re ngu hpe e anhte ni galoi mung kamsham rai e, dai ni e, Karai Kasang hpang de nawku daw jau shang lu ai mung, dai ni anhte ni Karai Kasang hpe kamsham ai majaw, dai ni anhte ni rau sha Karai Kasang a man hta e nawku daw jau lu ai ni, anhte ni rai nga ga ai. Karai Kasang hpe n chye ai sha e, Karai Kasang hpe n kam ai rai yang, dai ni anhte nawku jawng de e du sa na lam mung anhte hta n nga ai. Karai Kasang hpe kam ai marang e, Karai Kasang hpe chye ai majaw, Karai Kasang hpe kamsham ai a marang e, dai ni anhte ni rau hpawng rau chye lu ai re ai. Ndai gaw, anhte a matu n-gun lagaw rai nga ga ai. Rai yang, i makam sham ngu ai gaw, i, anhte ni hta n mu mada lu ai. Shaloi dai ni anhte mungkan hta gaw, i, kalang lang, n mu mada lu ai hta, mu mada lu hpe anhte ni grau nna myit manoi chye ai, i, mu mada hpe shi anhte ni kam ai, i. Anhte ni hpa n lu ai, hpa n lu n lawm ai, i, anhte hta e ga shadawn, i, hpa n lu ai, i, ndai mawhpyi hte e lu ai masha langai a ga hpe nga yang, anhte ni gaw kadai na ga hpe anhte ni grau kam, grau kam ai rai ta i? Mawhpyi wa tsun ai ga hpe gaw anhte ni hpa n gaw n law hte, hpa majaw, shi hta e hpa n lu nga ai i, an gaw lu ai wa a ga hpe anhte ni kam chye, dai gaw shinggyim masha ni a manoi ai, mu mada lam hpe anhte ni kam chye ai lam rai nga ga ai i. An gaw, dai ni anhte ni Karai Kasang hpe e kamsham ai ngu shaloi e, gara hku na kamsham ra ta nga, myit mu myit hkut ai hte e i, anhte n mu mada lu rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw ya na re, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung bau sin nga ai, Karai Kasang gaw galoi mung hkungrawng ai Karai Kasang re ngu ai hpe, myit mu myit hkut ai hte e kamsham ai makam i anhte hta nga ra nga ga ai. Ga shadawn nga yang, anhte kashu kasha ni i, kanu kawa ni a hpang kaw hkan ai shaloi, anhte mawdaw de e, professional pu ai hkawm sa hkying dan hta e ma ni i, anhte kanu kawa ni hpe ahku apai rai, kaga i, anhte ni muk ni kan si ai shaloi gaw ahku apai ni nga na re, timung n kam ai, anu wa ni gara de woi sa taw kun, anu wa ni dai de n mai sa yaw, dai de gaw, gara hku hkang nga kun, hpa i, shanhte ni sharu shatsang ai lam ni, ahku apai ai lam ni n nga, zim sha rai na i, mawdaw hpang gaw shanhte hka sit hta e dum rai na, shanhte ni hkan nang ai, dai gaw hpa baw da nga ai, kanu kawa hpe shanhte ni myit mu myit hkut ai de shanhte ni kam ai majaw, gara de ni woi sa rai timung, kanu kawa ni woi sa shara hta e shanhte ni myit mu myit hkut ai hte, kam ai myit hte shanhte ni hkan nang ai mu mada lu ai. Ndai gaw, kaja wa nan e, kanu kawa ngu ai gaw e, anhte hpe galoi mung e, hten bya ai hte anhte hpe e, du shangun na n re, anhte hpe e, n kaja lam de woi sa na, n re ngu ai shanhte ni chye ai, kanu kawa ni gaw anhte hpe mai kaja hku na, anhte hpe kaja lam de sha anhte hpe woi sa na re, anhte hpe ladawn na re, anhte hpe lam woi na re ngu ai hpe e, ma ni shanhte ni kanu kawa hpe kam ai i, myit mu myit hkut ai hte shanhte ni i, mawdaw hpang kaw e hka sit kaw dum rai na ai shanhte ni hkan na ai, ndai zawn rai na, myit mu myit hkut ai hte e dai ni i, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta mung, ndai zawn rai makam nga ra hku rai nga i, rai timung i, kalang lang gaw anhte ni a makam lam ni hta e i, kam shut ai lam ni nga wa i, amyu myu mungkan ga na agung alau lam ni, hkrum tup wa ahkying ten hta, anhte a makam ni i, Karai Kasang hpe kam ai lam hta e, Karai Kasang hpe e, anhte ni akut apai rai ga san ni galaw san mayu wa i, Karai Kasang hpe kamsham nga sai, hpa majaw anhte hta ndai zawn rai i, mayak manghkang lam ni anhte hta du hku kun i, Karai Kasang hta e anhte ni galoi mung akyu hpyi nawku daw jau nga ning rai, anhte hta e tsin-yam tsindam ni hpa majaw ndai zawn rai hkrum sha nga kun, anhte ni akut apai rai nna, Karai Kasang hpe ga san sa na i, akut apai Karai Kasang hpe e kamsham nga ning rai i, mayu ai i, anhte grau na, anhte kanu num ni gaw grai mayu ai i, kam mung kam ai i, mayu mung mayu chye ai gaw lawm ai, akut apai rai na anhte ni i, ndai zawn rai, sa hkrung hkawm sa chye nga ga ai, rai timung i, Karai Kasang hpe e kamsham ai lam, myit mu myit hkut ai hte e kamsham ra nga ga ai, ngu ai lam hpe e, Chyum laika hta e tsun da nga ga ai re i, Hkawng Korinhtu laika daw kaba 5 kaji 7 hta, myi hte mu lu ai n re ai sha, makam masham a marang e anhte hkawm nga ga ai. Myi hte mu lu ai hpe e kam ai n re sha, myi hte n mu lu ai, dai makam masham hta e anhte hkawm nga ra ai, ngu ai lam hpe e ndai kaw, Lahkawng Korinhtu laika hta e, kasa Pawlu hku nna e, tsun tawn da ai lam hpe mu mada lu ai. Anhte ni gaw kalang lang, anhte a makam lam ni kam shut wa ai e, amyu myu tsin-yam tsin-dam lam ni hkrum wa ai hkying dan hta, anhte a makam lam hta e gawng kya chye, lam dam mat wa chye, rai na e. Yawng e, n dum shani e, anhte ni lam dam chye ga ai. Rai timung, i dai zawn rai kata hta e, anhte a makam ngang kang na matu gaw galoi mung, Karai Kasang a matsun maroi ga i, dai mungga hta e, anhte ni galoi mung myit dum nga na matu i, dai mungga hta e, anhte ni manoi manat kamsham let e sa hkrung hkawm sa ra na, Karai Kasang a matsun maroi ga, Karai Kasang anhte hpe hpa baw tsun tawn da, shi a matsun maroi ga hta e, anhte ni galoi mung manoi manat e hkan nang hkan sa ra nga ga ai. Dai majaw, i masha gaw hkum tsup wa ai hkying dan hta e, anhte ni gaw Karai Kasang hpe malap chye ai i. Gawng kya wa ai hkying dan hta sha Karai Kasang hpe anhte ni myit dum let, anhte ni hpyi nem hpyi shang ni chye ai, Karai Kasang hpang de bai kayin wa ai i. Dai majaw, i Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa wa mung, ndai rai nga i, shinggyim masha ni yubak lu ai shinggyim masha ni yubak hta e lu mat wa ai hkying dan hta e, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai. Anhte hta yubak hta e hkum tsup taw ai, n hkrum n tsup sai re majaw, Madu Yesu Hkristu hpang de bai kayin wa na matu, myit malai lu let e, bai kayin wa lu na matu, kayin wa na matu i, anhte hta e i, Madu Yesu Hkristu gaw du sa wa let e, dai myit malai ai marang e i, anhte ni Madu Yesu Hkristu hpe e i, hkap la kamsham ai marang e, dai ni, anhte ni Karai Kasang a kashu kasha ni ngu ai, tai lu ai i, chyeju a hkawhkam hpe hkam la lu nga ga ai. Dai gaw, kadai a chyeju a majaw ta nga yang, Madu Yesu Hkristu a chyeju a marang e sha rai nga ga ai. Hkum tsup ai hkying dan hta anhte ni Karai Kasang hpe e nau n dum ai i, mungkan ga hta pyaw hpa lam ni law law nga ai i, grau nna anhte pyaw lam hta nga yang kadai mung i, anhte ni pyaw chye ni re i, kaja ai hte n kaja ai sha i, mai kaja lam hku na pyaw hte n mai kaja lam hku na pyaw ai i, ndai lam lahkawng hku na anhte mungkan ga hta n nga ai i, dai ni anhte ni i, mai kaja lam hku na e Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let chye pyaw na matu mung anhte ni ra nga ga ai i, ngu gaw. Masha gaw, hkum tsup wa ahkying ten hta anhte ni Karai Kasang hpe malap chye ai, ra rawng gawng kya wa ahkying ten hta anhte ni Karai Kasang hpe dum chye ai. Anhte a yubak hta e, yubak hta e lit taw ai ahkying ten hta e, Madu Yesu Hkristu hpang de bai kayin wa na matu, anhte ni myit dum wa ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw anhte hpe myit malai let e Madu hpang de shang wa na matu, dai ni anhte hpe la taw nga ga ai re. Dai re majaw, 2 Korinhtu laika e daw 4, kaji 7 hta, rai timung, dai jahtum jalai re ai n-gun atsam gaw anhte kaw na n re ai sha, Karai Kasang kaw na pru nga u ga she, ndai sutgan gaw ga dibu hta sha anhte rawng da gaw ai, anhte lam shagu hta tsin-yam tsindam hkrum ga ai rai timung, ginwang n lu ga ai n rai, myit ru myit tsang hkrum ga ai rai timung, myit htum ga ai n rai, zingri zingrat hkrum ga ai rai timung, dam jahka kau ai hkrum ga ai n rai, ari gumde kau ai hkrum ga ai rai timung, daw hten ai hkrum ga ai n rai. Yesu a hkrung ai asak gaw anhte a hkumhkrang hta dan pru lu u ga, Yesu a si wa ai lam hpe anhte hkumhkrang hta tutnawng e dagraw hkawm nga ga ai. Kaning rai nme law, Yesu a asak hkrung ai gaw anhte a si chye ai hkum shan hta dan pru lu n ga, anhte naw hkru nga ai ni gaw, Yesu a jaw e tut tut si ai hte ap kau ai hkrum nga ga ai. Dai rai nna, anhte hta e si hkrung si htan, nanhte hta chyawm gaw, asak hkrung ai gaw a shachyen nga ai. Kaji 19 hta e. Dai rai nna, anhte n hkyi n tsang ga ai sha, anhte a shinggan na wa hten bya hkrum rai timung, anhte a kata de na wa gaw lani hte lani prat bai pra wa nga ai. Kaji 18 hta e, ya e sha hkrum ai atsam sha rai nga ai tsin-yam tsindam gaw, nachying kaba di la ai htani htana hpung shingkang hpe anhte a matu mara a shachyen nga ai. Lang lang, anhte hta e myit ru myit tsang lam ni hkrum katup wa ai hkying ten hta e, anhte ni Karai Kasang hpe e ga san san chye ai, ahkut apai rai nna tsun chye ga ai. Anhte ni n hkrum n tsup ai ahkying ten hta rai timung, anhte ni Karai Kasang hpe e chyeju shakawn let sak hkrung hkawm sa chye ra nga ga ai. Hpa majaw nga yang, dai ni anhte ni sak hkrung hkawm sa lu ai, anhte ni galaw lu ai, anhte ni tsun shaga lu ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a chyeju majaw sha rai nga ga ai. Karai Kasang a chyeju n lawm ai rai yang, anhte manit sakan ni pyi, anhte asak hkrung na ahkaw ahkang anhte hta n nga ga ai. Mahkra gaw Karai Kasang a chyeju san san hte sha re ai, dai re majaw e, ndai gaw e, kasa Pawlu gaw, anhte ni tsin-yam tsindam hkrum ai, dai rai timung, myit htum myit jika ai lam n rai, zingri zinra hkungga ai rai timung, dam jahka kau ai hkungga ai n rai, ari gumpe kau ai hkungga ai rai timung, daw hten hkungga ai n rai, lam shagu hta e Karai Kasang a chyeju hta e sa hkrung hkawm sa lu ai. Dai re majaw da e, anhte ntsa lam hta e gade ra mi, anhte hta gawng kya ai lam ni, anhte a hkumhkrang physical hku na yu dat yang, anhte hta e gawng kya lam ni gade mi nga rai timung e, kata na wa e masha e ndai, kraw kata na e masha wa, lani hte lani gaw n-gun ja ai gaw nga ai, nga na n mada lu ai. Kalang anhte ni grai na, ni ru ni ya kalang ni ru tup ai rai timung, ntsa lam hta gade ni gawng kya rai timung, da, anhte a kraw kata kaw na masha wa n-gun ja ai nga ai. Dai majaw, ndai kasa Pawlu gaw shi a sasana sagu, sasana hkum lam hta e yu dat ai shaloi e, shi rai nna asin pye chyawm ai n nga ai, yak ai hkak ai lam ni law law shi hta hkrum tup ai hta sha n-ga shi hta e, machyi hkam sha ai e, shi hta e, lam ni mung shi nga ai. Rai timung, da e, shi ndai zawn e, tsin-yam kata hta e, shi e, gawng kya lam ni shi hta n nga ai. Hpa majaw ta nga yang, dai n mu mada lu ai Karai Kasang a marang e, Karai Kasang hta myit mada ai marang e, shi hta e n-gun atsam hpring hpring hte e, lam shagu hta e shi tawt lai lu ai, mahkra gaw Karai Kasang a chyeju san san sha re nga nna e, shi a ndai e, physical hkumhkrang ga lam hku na yu dat yang, shi hta gawng kya lam ni law law nga rai timung, shi a myit n-gun atsam rai hpring tsup nga ai, ndai gaw e, ndai kata na masha wenyi n-gun gaw shi hta hpring nga lam e n ga lu ai. Dai re majaw e, kalang la, anhte hta tsin-yam hkum lam hkrum wa ging dan hta, anhte ni Karai Kasang hpe chyeju shakawn na matu, anhte ni n mai malap nga ga ai. Ndai gaw, grau nna pyi e, Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai rai nga ai. Hpa majaw nga yang, tsin-yam tsindam hkrum wa ging dan hta Karai Kasang hpe anhte ni myit dum chye ai. Gawng kya wa ging dan hta anhte ni Karai Kasang hpe hpyi nem shatsam chye ai. Karai Kasang e, anhte hpe hkye la rit law, Karai Kasang e, anhte hpe karum la rit law, ngu na, Karai Kasang hpe anhte ni hpyi nem chye ai. Karai Kasang hpe anhte ni e, myi htep wa lu ai, Karai Kasang hpe anhte ni grau nna hkau chyap wa lu ai. Dai re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ra nga ga ai. Kaning re ai, kaning re ai lam ni hta rai timung, Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte ni n mai malap ai. Ndai gaw, grau nna e, Karai Kasang hte myi htep wa lu na matu, tsin-yam tsindam hkrum ai lam hta e, ndai lam ni hta e, da, anhte shakut shara nga na matu, anhte hta e ra nga ga ai. Ndai gaw, htawm hpang prat a matu e, htani htana hpung shingkang hpe anhte a matu mara a shachyen ya nga ai, nga nna kasa Pawlu tsun tawn da e, daw kaji 18 hta, ya e sha hkrum ai, atsam sha rai nga ai, tsin-yam tsindam gaw nachying kaba di la ai, htani htana hpung shingkang hpe anhte a matu mara a shachyen nga ai. Htawm hpang a matu, htani htana Karai Kasang a hpung shingkang hpe shachyen shaga ya lam rai nga ai. Anhte a matu, htawm hpang a matu, anhte a matu myit dik shara e, Karai Kasang anhte hpe e shachyen ya lam re. Dai re majaw, kaning rai ahkying ten hta rai timung, anhte Karai Kasang hpe n mai malap ai, Karai Kasang hpe myit dum chye na matu, anhte a gawng kya wa ahkying ten hta rai timung, grau nna Karai Kasang hpe anhte chyeju dum shakawn shagrau chye ra nga ga ai. Ndai gaw, kata na masha wa hpe n-gun grau nna shaja ya, wenyi lam hta n-gun grau nna hpring tsup ai lam rai nga ga ai. Hkum tsup ai ahkying ten hta masha gaw e, physical hku na mung, anhte myit kraw kata, wenyi lam hta e, lam shagu hta e, anhte ni e hkum tsup ai grau nna e, mai kaja nga ai. Rai timung, masha na anhte ni hta e, rau rawng ai lam hpa n nga sha hkum tsup wa shaloi, Karai Kasang n ra mat ai e, mahkra anhte hta ra lam ni, anhte hta e hpring tsup wa shaloi gaw, Karai Kasang n ra ai rai nga ai, Karai Kasang hpe n dum mat ai e, mahkra gaw, anhte ni mai lu ai grau nna dai ni e, America mungdan hta anhte ni yawng e, anhte ra lam mahkra hpe anhte mai lu ai e, anhte shakut yang shakut ai hku na mai lu ai lam law law nga ai e, galaw yang galaw hku na yawng mai lu ai e, lam ga hku na gaw mai kaja lam ni law law hpe anhte ni mu mada lu ai. Rai timung, dai ni anhte ya America mungdan kaw e nga wa ahkying ten hta e, shawng nnan e, ndai de rai n du wa shaloi gaw, America mungdan hta e, maigan ni Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta e, N-gun yawm wa ai, nawku hpung hta masha n nga wa ai, nga lam hpe na lu ai. Rai timung, tinang e ndai gaw du rai na, sa nga sa pra wa ahkying dan hta e, shanhte hpe sha tsun na kun n re, tinang hkum hta mung byin wa ai, rai nga ai kalang lang ai. Nang hta hkum tsup wa ahkying dan hta Karai Kasang hpe mala mali rai nna, ra rawng rawng kya wa ahkying dan hta sha Karai Kasang hpe dum di ai. Nang gaw dai ni a mungga mungdan mung gaw hkum tsup ra rawng ai lam n nga hkra, mahkra shakut yang shakut tai hku na mai lu ai shara rai nga. Shaloi gaw, masha gaw mahkra mai lu shaloi gaw, shakut yang mai lu ai Karai Kasang gaw anhte na matu hpa n ra nga ai, nga i. Nang gaw makam lam hta e n-gun yawm mat wa i. Nang gaw dai ni maigan ni, maigan masha ni hta e ndai Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta e n-gun yawm mat wa gaw, anhte ni a matu mauhpa n rai mat ai, mauhpa, mau na matu hpa n nga ai rai nga i. Dai ni anhte hta mung mai byin wa i. Anhte hta e lam shagu hta anhte hta hpung tsup wa ahkying dan hta Karai Kasang hpe anhte ni i n ra wa, shaloi makam hta n-gun yawm wa ai grau nna mungkan lam, mu maja lam hta anhte ni manoi manat wa ai, mu maja lam hta anhte ni grau nna kamhpa let e, dai hta e i, grau nna e, pyaw wa i, mahkra hta hkum tsup wa shaloi gaw, Karai Kasang anhte hta e n ra wa ai, makam masham ngu ai gaw hpa akyu n rawng ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw, galoi mi mana mana zawn hte rai ai ni rai ma ai, nga i, ndai zawn rai ai lam ni, hpa akyu n nga ai zawn rai na, dai ni anhte ni tsun chye ai, nkau mi tsun chye ai, ndai Chyum laika gaw, da shinggyim masha ga tawn da ai re majaw, da, Karai Kasang a mungga n rai nga na tsun ai ni mung law law nga ai, shinggyim masha ni ga tawn da ai Chyum laika sha re ai, dai majaw shinggyim masha ni a myit hku na ga tawn da she re ai, hpa maren sha ndai kaga laika hte maren sha re nga nna hkap la ai ni mung law law nga ai, ndai zawn rai na, Karai Kasang a mungga hpe manu n shadan mat ai, n gawn n sawn rai na, hkap la mat ai lam ni mung law law mu mada wa lu lam hpe mu mada lu ai. Dai ni ndai gaw, dai ni anhte a makam masham ngang kang na matu i, anhte a makam masham lam hta e n shut na matu i, kaning rai ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang anhte hte rau nga ai. Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn shagrau nga na matu i, n mu mada lu ai Karai Kasang hpe e anhte myit dum chye na matu gaw i, galoi mung anhte ni i, ndai hpe e myit dum let e saphung hkawm sa ra nga ga ai. Karai Kasang a i mungga hta e manoi manat e saphung hkawm sa chye ra nga ga ai. Dai ni anhte hta hkrum sha taw nga ai tsin-yam tsindam ni gaw jahkring sha re ai, nga i, hkawm hpang prat a matu myit dat yang, ndai tsin-yam tsindam gaw jahkring sha re ai. Karai Kasang anhte hpe lajang daw tawn da ya ai, htani htana asak gaw dai hta grau kaba dik ai, i sumsing a kumhpaw kumhpa law law hpe Karai Kasang lajang tawn da ya sai, anhte myit mada shara gaw dai de sha rai nga ai. Dai ni mungkan ga ntsa hta sa nga sa pra ai gaw, anhte ni jahkring mi manang tai sha rai nga ga ai. Jahkring mi na ahkying ten hta anhte ni bai wa ra na re, Karai Kasang lajang tawn da ai, anhte htani htana asak hpe hkam la lu na matu, dai ni, anhte ni saphung hkawm sa nga pra ahkying ten hta e, anhte ni mu mada lu ai hta grau na, n mu mada lu ai hpe anhte ni madung dan hte dai hpe kamsham manoi manat saphung hkawm sa ra lam hpe e, ndai lahkawng Korinhtu laika hta e kasa Pawlu gaw, ndai Korinhtu hpung masha ni hpe e shadum da lam hpe anhte ni mu mada lu ai hku re ai. Dai re majaw, daw kaji 17 hta e, kaning rai nme law, dan dawng nga ai arai ni gaw, ndai aprat na sha n dan n dawng nga ai arai ni gaw, htani htana na arai rai nga ai majaw, dan dawng nga ai arai ni hpe anhte n tau yu ai sha, n dan n dawng ai arai ni hpe tau yu let, ya e sha hkrum ai tsin-yam tsindam gaw, nachying kaba li la ai htani htana hpung shingkang hpe anhte a matu mara a shachyen nga ai, nga nna e, Korinhtu hpung masha ni hpe e shadum jahprang ai lam e, ndai gaw e, shinggyim masha gaw mu mada lam hpe sha grau nna e, htang kaba let e, dai hpe kam ai, dai hpe sha anhte ni myit manoi chye ai e, anhte a ra lam hpe e, anhte ni gaw grau nna dai gaw myit du ai e, dai majaw Satan mung e, chye ai, shinggyim masha ni e, shi gaw e, hpa baw ra taw nga e, shinggyim masha ni hta hpa baw ra ai mahkra hpe e, shi gaw e, chye ya dai majaw e, ndai ra lam hta e shi, lap amyu myu hku na e, gunglau ai, Madu Yesu Hkristu hpe pyi naw e, Satan gaw gunglau rai nga e, Karai Kasang a kasha rai nga ai Madu Yesu Hkristu hpe pyi naw e, amyu myu hku na e shi gunglau ai timung, Yesu Hkristu gaw Satan a gunglau kaw na tam nga kau lu ai, hpa majaw ta, shi hta e, lusha gam ai akyu hpyi ai nam maling hte e, shi ndai Yawdan hka hta hkalup hkap ngut nna e nam maling hte e shi, lusha gam ai akyu hpyi let sa hkawm sa ahkying ten hta, wenyi hta e shi n-gun lagaw hpring ai, dai rai majaw e, nang Karai Kasang a kasha rai yang, ndai num hpe e muk shatai let e sha u nga na tsun ai timung, masha gaw muk hte sha asak hkrung ai n re, Karai Kasang a mungga hte sha asak hkrung ai re, kalang lang anhte ni e, n lu n sha na hpe grai masang chye ai. Rai timung, shani shagu lu lu sha lu nga taw nga ai. Gade ram, yak ai hkak ai lam ni hkrum rai timung, lu sha lu nga ga ai. Dai gaw, anhte ni a atsam hte n rai nga ga ai. Karai Kasang, anhte hpe shani shagu jaw lu jaw sha ya ai, Karai Kasang a chyeju rai nga ga ai, ngu hpe ning myit dum ra ai. Ngu na e, Satan gaw e, dai ni mung ra lu ai e, arawng aya sutgan ja gumhpraw law law hte dai ni anhte hpe gunglau nga ga ai. Shinggyim masha ni gaw dai hta e anhte myit mangai chye ai, Satan gaw chye ai. Yesu hpe mung ndai arawng aya ni hte e, Satan gaw gunglau ai, rai timung, nhtang hku na Satan hpe shi bai htau kau lam hpe, agung alau hpe shi tang ma kau lu ai. Dai ni anhte ni hta e, kaning rai lam ni agung alau lam ni du hku wa rai timung e, Madu Yesu Hkristu zawn rai nna e, dai ni anhte a wenyi makam lam hta e, makam masham ngang kang nga na matu e, makam masham lam hta e, n lawm ya na matu rai mung e, dai mungga hte rau hkawm sa nga na matu anhte ni ahkyak nga ga ai. Mu maja lu ai hpe kam ai ni n re sha, n mu maja lu ai e, Karai Kasang a hpung shingkang hta e, anhte ni nga lu ai ni re e, Karai Kasang gaw anhte hte rau nga ai, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung n hka kau ai e, anhte hpe galoi mung tsawra la ai Karai Kasang re ai, ngu ai hpe galoi mung anhte ni myit dum let e, sak hkrung hkawm sa na e, Karai Kasang a mungga hta e anhte ni rau hkawm rau sa nga na matu gaw e, dai ni anhte ni ndai makam anhte ni hta nga ra nga ga ai e, nang gaw kalang lang e, anhte a makam ni e, gawng kya wa ahkying ten hta e, rai mung e, anhte ni gaw e, Karai Kasang a mungga hta e, anhte ni myit dum let e, grau nna makam hta ngang kang lu na matu e, n mu maja lu ai Karai Kasang hta e, manoi chye, n dan n dawng ai hpe anhte ni e, grau nna madung dat let e, anhte ni sak hkrung hkawm sa chye ra nga ga ai, kalang lang gaw e, anhte mungkan ga ntsa hta gaw pyaw hpa lam ni law law nga, mu maja ai lam hta e, anhte ni lam amyu myu e, hpe e anhte ni mu mada lu ai, kaja hpe mu mu lu ai, tsawm ai hpe mu mu lu ai, grau nna e, manu dan ai lam ni, grau nna e kaja lam ni law law mungkan ga ntsa, pyaw hpa lam ni, kaja lam ni, manu dan ai lam ni, tsawm hpa lam ni, amyu myu anhte ni mu mada lu nga ga ai. Ndai hta e anhte ni gaw, ndai hta e anhte ni asak hkrung ai ni n re sha, n mu mada lu ai, Karai Kasang hta e asak hkrung ai ni anhte ni tai ra nga ga ai. Dai re majaw, anhte Chyum laika hta yu dat ai shaloi e, hpa baw tsun da ai nga yang, makam masham n rawng yang, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe e lu la na n re nga nna, Hebre laika hta e, Hebre laika daw kaba 11, kaji 6 hta e, makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Makam masham n rawng sai kaw na gaw, makam masham n nga sai kaw na, Karai Kasang hpe mung n chye ai. Karai Kasang kaning re wa re nga hpe mung n chye ai. Karai Kasang gaw gade ram chyeju jaw ya ai Karai Kasang re nga hpe mung n chye ai. Dai a marang e Karai Kasang a chyeju mung anhte ntsa hta e hkam la lu na lam n nga ai. Dai re majaw e, makam masham n rawng ai wa gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe hkam la lu na n re ai, nga nna e, ndai Chyum laika hta tsun tawn ra ai. Makam masham gaw dai ni anhte hpe n-gun atsam jaw ya ai. Makam masham gaw anhte hpe lu kata shara jaw ya ai. Dai makam masham hta e anhte ni sak hkrung hkawm sa let e, anhte hpe e, yubak kaw na hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hta e, anhte ni kamsham let e, anhte htawm hpang a matu e, Karai Kasang anhte hpe lajang tawn da ya, chyeju kumhpa e, hkum sumhpa e, Karai Kasang anhte hpe e jaw tawn da ya e, ndai chyeju ni hpe anhte ni myit maja let anhte sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai. Makam masham gaw anhte hpe n-gun atsam jaw ya nga ga ai. Chyum laika hta e, makam masham a marang e, anhte ndai sha kahti galai hta mung anhte ni hti mat wa sai e, makam masham a marang e, Karai Kasang a sharawng awng ai sakse hkum hpe tai ya lu ai masha law law a lam hpe anhte mu mada lu ai. Abraham, Noa, Mawshe zawn rai masha ni mahkra gaw, makam masham a marang e sha Karai Kasang a sharawng awng ai sakse ni hpe hkam lu ai, dai ni du hkra anhte ni chyum mungga kaw na shanhte a mai kaja lam ni, shanhte a makam ngang kang ai lam ni hpe, dai ni du hkra sakse hkam let e, ndai e sakse madun dan lu ai gaw, i, hpa majaw ta nga yang, shanhte a makam a majaw rai nga ga ai. Abraham hpe e, i, Karai Kasang shi hpe matsun rai ga tsun ai, i, kalang mung n du ga ai, Hkanan mung de Karai Kasang shi hpe e, sa shangun ai, ningdang ai lam n nga ai, Karai Kasang a matsun rai ga hpe shi hkan nang hkan shatup ai, i, dai a marang e, i, Karai Kasang gaw Abraham hpe e, amyu matu mara a kawa, i, makam masham a kaji kawai hku na e, Karai Kasang shi hpe shaman ya, chyeju hpe hkam la ai. Dai ni du hkra anhte mungga kaw na mung, i, Abraham a makam masham a marang dai ni anhte kaji kawai, i, anhte makam masham a kaji kawai a marang dai ni anhte kashu kasha ni du hkra, i, dai ni anhte hta e makam kamsham ai, i, ndai ali ni hpe anhte ni hkam la lu nga ga ai re ai. Noa hpe Karai Kasang sanghpaw li shachyaw shangun ai, i, marang mung n du ai, i, dai ten hta na hpe du dat ai shaloi gaw, i, mana langai zawn rai na e, i, marang mung n du wa shi hpe jahpoi jahpyak na re ai, i, amyu masha ni gaw shi hpe jahpoi jahpyak ai nga, rai timung, i, Karai Kasang a ga hpe shi kam ai, i, Karai Kasang gaw jahtum jalai n-gun atsam rawng ai Karai Kasang re ai majaw, Karai Kasang tsun ai ga gaw teng sha rai na re ngu ai hpe shi kam ai. Dai re majaw, masha ni gade ram shi hpe jahpoi jahpyak ai rai timung, shi e sanghpaw hpe shachyaw ai jahtum e, shi a dum nta masha ni mahkra hpe e shagu shaing ai kaw na, hkye hkrang la ai, sharawt la ai chyeju hpe hkam la lu ai. Makam masham gaw anhte hpe sharawt ai chyeju hpe jaw ya lu ai. Makam masham gaw anhte hpe n-gun atsam jaw ya lu ai. Anhte ni gawng kya taw nga ai hkying ten hta e, Karai Kasang hpe anhte ni akyu hpyi ai, Karai Kasang hpe tsawra ai, makam masham ai ni hte anhte ni Karai Kasang hpang de sit htan sa wa ai shaloi, anhte ni Karai Kasang kaw na n-gun atsam rai hpe hkam la lu ai. Dai ni n kam n sham ai ni, myit htum myit kru rai na, tinang hkum tinang grau si ai, mungkan ntsa hta law law rai nga ai. Dai ni anhte kamsham ai ni hta e, Karai Kasang kaw na n-gun atsam rai anhte ni hkam la lu ai. Ndai gaw, i, anhte a atsam marai n re ai, Karai Kasang jaw ya n-gun atsam marai re lam hpe n ga lu ai hku re ai. I, dai majaw, 2 Korinhtu laika daw ba 7 hta e, rai timung, dai jahtum jalai re ai n-gun atsam gaw na, anhte kaw na n re ai sha, Karai Kasang kaw na pru nga u ga she, ndai sutgan gaw ga dibu hta sha anhte rawng da gaw ai. Ndai gaw, i, dai ni anhte hta e, i, hkam la lu ai n-gun atsam gaw, anhte grai nna e, shakut shaja na anhte hta e nga ai n-gun atsam n re ai, anhte grai nna byin na n re ai, dai lam mahkra gaw Karai Kasang kaw na jaw ya n-gun atsam re ai, i, ndai gaw gade ram madun dan rit ga, i, ga dibu hta e, hta sha anhte rawng da ga ai. Karai Kasang kaw na jaw ya ai n-gun atsam re majaw grai nna manu dan dik ai. Kaning re lam ni anhte hta tsin-yam lam ni du pru wa rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun atsam jaw ya lu ai, ngu ai hpe, anhte ni gaw kamsham ra nga ga ai. Makam masham gaw anhte hpe lawt lu ai chyeju hpe jaw ya lu ai. Makam masham gaw anhte hpe e, i, myit mada lam hpe e anhte hpe jaw ya lu ai. Makam masham gaw anhte hpe n-gun atsam jaw ya lu nga ga ai. Dai re majaw, i, tsawra ai nu wa ni, kaning re lam ni anhte hta e, kaning re agung alau lam ni du pru wa rai timung, dai ni anhte, dai makam masham hta e anhte ni shakut shaja let e, shakut sharang let e, anhte ni sakhkrung hkawm sa ra nga ga ai. Dai shakut sharang nga lu na matu gaw, n-gup aga hku na tsun yang e, anhte ni n loi nga ga ai, i, shakut sharang na, anhte ni yawng chye ga ai, rai timung, n-gup aga hku na tsun ai lu ai, tatut hta e anhte ni shakut sharang na matu gaw, yak la nga ga ai. Rai timung, dai yak la ai lam hpe e, loi ai hku, loi dik ai hku nna, Karai Kasang kaw na n-gun atsam lu la na matu gaw, makam masham, Karai Kasang hta kamsham malan nat e, Karai Kasang hpe akyu hpyi, nawku daw jau ai, Karai Kasang hpe ahkying aten jaw let e, anhte a makam lam hta e shanang shakam ra nga ga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte a makau grup yin hta yu dat ai shaloi gaw, anhte America mungdan hta e, maga ni hku na rawt jat galu kaba wa lu ai. Anhte mung rai timung, anhte a makau grup yin, anhte hpunau ni hta e, makam lam ni hta e yawm mat wa ai shaloi, dai ni anhte a kashu kasha ni a matu, anhte ni myit tsang hpa rai nga ga ai. Dai ni anhte gaw, i, dang di dang jep ai daram e, anhte makam lam hta e, anhte ni naw hkawm naw sa nga ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni a ban prat hta e, anhte ni, i, ndai makam gaw, i, nga nga na kun, i, anhte ni dai ni anhte kashu kasha ni a matu, grai nna arang bang ra, i, n rai yang gaw, i, ya dai ni anhte mu mada taw nga ai sa, anhte, i, kashu kasha ni, i, makam lam ni hta man mat wa lam ni, anhte ni tatut hta mu mada lu nga ga ai re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte kanu kawa tai taw nga ai ni hta, anhte ni myit grai nga ga ai, makam masham lam hta anhte dawk bang ra nga ai, kaji ai hkying ten hta e, kashu kasha ni hta e, anhte ni aram law law gaw bang ga, i, ya anhte music hkyam ni hpe galaw wa hte maren, asi ni hpe anhte mu mada lu ai, i, ya gaw rai, na mahkawn ni mung chye dum chye shapyaw wa shi, ndai asi, nawku hpung langai hta mu ai, i, ma ni, i, shanhte ni pyaw chye wa hkra, i, shaloi e, ndai nawku hpung hta e gyep kap wa na grau nna, makam masham lam hta grau nna mang kang wa na, i, majaw, dai ni anhte kanu kawa tai taw ni rai nna e, makam masham lam hta ma ni, anhte ni n-gun shaja ga, arang bang ga, i, anhte ma ni a shawng lam a majaw e shakut sharang let e, i, kaning rai lam ni, ya hkak lai lam ni du pru wa rai timung, Karai Kasang kaw na n-gun atsam rai hpe hkam la ga, anhte hta du pru ai tsin-yam gaw jahkring sha re ai, Karai Kasang anhte a matu kaba dik ai, i, htani htana asak n mu ai, kaba dik ai, chyeju kumhpa anhte a matu lajang da ya, ndai hpe myit mada let anhte ni shawng lam hta si hkrung hkawm sa nga ga, makam masham a marang e anhte ni hkawm nga ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte e, ndai mi n-gun atsam jaw nngai law, grai chyeju kaba sai.